Аморалтә кодекс аԥсуара ҳмилаҭ ԥшьаҩырак аҳасабала изықәныҟәаша акы акәны иԥхьаӡаны, агәыразра ацҳаражәҳәаҩцәа аԥшькамҭа ҟарҵеит аелектрон цхыраагӡа аԥсуара еиқәыршәазарц. Уи иаҵанакуа еилызкаарц зҭаху зегьы интернетла ахархәаразы алшара роурц. Аҭаацәараҟны, ахәыҷқәа рааӡараҿы, ҳмилаҭ рхымҩаԥгашьаҿы еснагь аԥсуара зегь раԥхьа игылазароуп ҳәа азгәарҭон ателецҳа иалахәыз. Ҳажәлар аԥсуара аидеиа иацныҟәо ианалага аӡәыкны еидымгылар залшом ҳәа иԥхьаӡоит агәыразра ацҳаражәҳәаҩ Даур Барганџьиа. Иара убас иазгәеиҭеит ари ацхыраагӡа акыр ишырзыманшәалахо изызҳауа аҿар, убас ҳтәыла иаҭаауа асасцәагьы. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ҳаҭыр зқәу алахәыла Тарас Шамба иҳәеит, аԥсуара ныҟәызго ауаҩы еснагь иҭаацәа, ижәлар, икәша-мыкәша инхо егьырҭ амилаҭқәа рзгьы дҿырԥшыганы дшыҟоу. Я хотел бы, чтобы сегодняшняя наша встреча могла показать ту дорогу, ту цель, к которой мы все стремимся. А мы стремимся к тому, чтобы процветание нашего народа, нашей страны было таким притягательным для всего человечества и тем более для ближе окружающих нас народов, чтобы все говорили о том, что этот народ живёт по тем правилам, ценностям морально-нравственным, которые дает нам очищение, одухотворение и процветание в своей жизни. Ауаажәларратә усзуҩ Беслан Кобахьиа игәаанагарала, иахьа ҳажәлар рҽырыԥсахит, рхымҩаԥгашьа аԥсуара иацәыхарахеит ҳәа анырҳәо, иашаӡам, зҽызыԥсахыз аетикет ауп. Ацхыраагӡа ала ауаҩы аԥсуара узилааӡаӡом, иҳәеит уи. Нам кажется сегодня, что в Абхазии апсуара утеряна там в каком-то смысле и так далее. Мы начинаем иногда путать некоторые вопросы этикета, который меняется действительно. Да, этикет зависит от ситуации, в которой находится общество в тот или иной момент. И есть вещи, которые нам, конечно, очень не нравятся, но глубинная апсуара, которая объединяет в том числе и этикет тоже, да, она, значит, сохраняется и будет сохраняться дальше. Я, наверное, вот не соглашусь с тем, что нужно создавать какое-то пособие. Да? Пособие предполагает учебник, по которому надо учиться. Я Дауру уже говорил с юмором, а что мы, значит, будем в каждый момент, значит, заглядывать в телефон, допустим, да, и смотреть, а как надо поступить в той или иной ситуации? Наверное, это не так. Но я абсолютно согласен с тем, что пришло время задокументировать документально, так сказать, вот то, что у нас есть. Апоет, апрозаик Терент Ҷаниа иажәақәа рыла, ҳпоетцәа, ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳҵарауаа еснагь иззышәаҳәоз аԥсуара акәын. Аҭаацәараҿы, аҵеи иааӡараҿы акәзар, иԥсадгьыл аҿаԥхьа иуалԥшьа анагӡара зегь раԥхьа идыргылон. Сара даара сеигәырӷьоит иахьатәи ахҭыс. Избан акәзар, абас иҟоу аибадыррақәа ирыбзоураны ҳара ҳзыхцәажәо аԥсуарагьы иҵегь аҿиара иоур ҟалоит. Аԥсуара иаҵанакуа даара ирацәоуп. Шалуа Инал-иԥа ишәҟәы угозар, 8-8 пункт алхны иҟаиҵеит аԥсуара зтәуп, аԥсуара иатәу ҳәа. Уи иртәуп адыгақәагьы, ачерқьесқәагьы, абазақәагьы. Аха зегь раԥхьаӡа иргыланы арратә ус аԥсуара иатәу акоуп ҳәа иԥхьаӡеит. Избан акәзар, шәара шәазхәыцхьазар ҟалап иахьагьы, анацәа ианакәызаалакгьы рхәыҷқәа анырааӡо, абзиабара аӡбахә акәӡам агараҿ ирҳәо, уи узҳа, уԥсадгьыл азы уҵеиха, ихьча, аҳәа шьҭых, ирхынҳәуа иутәу зегьы ҳәа абас ауп ишрабжьырго, бзиа шәибаба, аҭаацәара шәалала, ахшара шәоугьы ҳәа агараҿ илҳәаӡом. Ателецҳа иалахәыз аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа зегьы адгылара арҭеит аелектрон цхыраагӡа аԥҵара. Иазгәарҭеит ргәазыҳәарақәа ацхыраагӡа иҵегьы харҭәаан аиқәыршәаразы. Сгәы иаанагоит, иаҳа еиӷьзар, абри видеоролик аҳасабала, интернет аҿы иахьа ахархәара зламоу ала, интернет иахьа аҿар иаҳа рхы иадырхәо ала, мамзаргьы тест ҳасабала, иабанӡаудыруа аԥсуара ҳәа, ишьақәыргыланы азҵаарақәа, аҭак иашаны иуаҳартә еиԥш. Акы излабзиоу са сгәы иаанаго ала, абызшәагьы днарҵоуп. Иаҳҳәап, ахымҩаԥгашьа, аԥсшәа еибыҳәашьа, ачеиџьыкаҿы, ацәгьараҿы, агәырӷьараҿы, дасу иқәнаго, убырҭқәа зегьы ртәы иаарԥшны иҳәазар, сгәы иаанагоит, иахәаԥшуа аҿар азҿлымҳахоит, ԥсышәала иҟазар иаԥхьоит, иазыӡырҩуеит, иҭабуп. Абри еиҿызкааз даараӡа хықәкы змоу иҳахәо акоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, убыс еиԥш шьаҿақәак ҟаҵазар. Даара акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит абри азҵаараҿы аҟазара. Ахәыҷы даныхәыҷу иибо, иаҳауа даара игәникылоуп. Иахьатәи аамҭазы сара убас сгәы иаанагоит, абарҭ апособиақәа ҳәа шәызҿу, абас ашәҟәы ианҵаны егьины дырҵара акәымкәа, иауазар ахәыҷы изаҳа амультикқәа ԥҵазар, ахымҩаԥгашьа. Хәыҷы-хәыҷла иаҳцәыӡушәа збоит аԥсуа цәа зхо ашәақәа. Аԥсуара иазааигәоу ашәа. Дҳамам иахьатәи аамҭазы акомпозитор, дҳамам иахьатәи аамҭазы адраматург, убарҭқәа зегьы аазырԥшыша. Аелектрон цхыраагӡа аԥсуара еиқәыршәахоит ҩ-хәҭакны, ԥсышәалагьы урысшәалагьы. Актәи ахәҭаҿы ианылоит аԥсуара иаҵанакуа аматериалқәа. Аҩбатәи ахәҭаҿы иҟалоит атестқәа. Агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩцәа агәыӷра рымоуп ари аус аҿы афинанс цхыраара ҟарҵап ҳәа агәаҳәара змоу зегьы. Ателецҳа ацҳанаҵы уи иалахәыз Москватәи адыгатә диаспора быргцәа рхеилак ахантәаҩы Иури Агирбов агәыҳалалратә еиҿкаара «Гәыразра» ацҳаражәҳәаҩ аԥаратә ҳамҭа инапы иаиркит. Ателецҳаҿы иӡырган амузыкатә проект «Супер» аҿы аиааира згаз Валериа Адлеиԥҳа лашәа ҿыц «Сгәаҵа иҭоу». Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.